цӀенна дуй хьуна, шо дуьхьал кхача доллалц дагон дезаш меттиг хилар, делахь а хӀоццу хенахь вай мехкан даьттан царна ягош вай, киргазиш олуш, цхьа хӀуманаш дага йогӀуш шуна, аш лелайна ца хаьа суна уьш. Нанайн хилар уьш шиъ-кхоъ, хӀунда аьлча оцу дечкаца долу хӀума тхан къен долу. Милтиш йоккхуш дуй, шуьйра хӀокху пешаш хилар вай киргазаш олура цара, мехкан даьтта доттуш. Соляркаш доттичи кӀур бора цо дукха. Оцу хенахь духкуш мехкан даьттанаш хилар, хьол дӀайх дахьар а мехкан даьтта. Эцига маца дахьа лар а дой, 20 литр чу йоьлхуш канистраш хилар оцу хенахь, наштури а, эшке а дой. Иза хьала а дахьай, эхкен заманахь, хӀунда ягайора хьуна аьлчи, кӀалд йоккхуш, кхин йоккхуш, йоху кӀалд йохъя, кхин да, иштта цу тӀе а йиллай, цунах дуй хьуна гӀо хилуш дуй, хӀинца вай газ муха яхкина, иштта цкъа-цкъа дуй хьуна, цу готтур хьал, готтура а дуй хьуна, хьовзайна шен барамехь нийсъян езаш хилар, сих-сих и киргаз юьйцун, лергаш хьийзон дезаш. Цкъа-цкъа дуй хьуна, хье а лой, ой, берг е, яй а елахь, пхье а елахь, тӀеланиг кӀур бой цу урзах хьала а иза. 130 голов оцу чу яхна уьш, хӀинца хьаладалочу хенахь, вуьшта хьаладалочу хенахь, 130 голов вайн оцу божалчу чу яхна, хьо йогӀучу хенахь, согахь а уьстагӀ ду. Юха цу чохь голов 70 яллехь, жама а йоккха иштта лору-кх ас, елла хир ю се, 50 балахь, 49 балахь, боккха уьстагӀ беана кхуза хьала Ӏохарай доцуш. 44 Ӏахар беара, цхьа 12 же балира, цхьана де буьйса, кхаа де буьйса, ши де, кхаа де, иштта хир яра-кх ас дуй. Церан Ӏохарой хьаладаьхкира. Цхьаьраш догӀано яйира сан, уьш догӀа юхуш хьалла дуй. ДогӀано дой, дой? ДогӀа догӀучу хенахь. Ода дой, шел лой лера. Юха цхьа шиъ ю моцван, цхьа кегий хӀума царах йисан. Юха овш хӀара цхьаъ. Дала беркат тохь, туьар дара хьуна овш. Туьар дара шу шайн. Делахь, Раис, ас цхьа хӀума алий хьуна. ХӀара битталгӀа бу моцван кхушара. БитталгӀа устагӀ бу, урсахуш тахана. 35-40 устагӀ урсахуш цхьа а сезон яьлла яц хьуна. Машалла. Юха дуй хьуна. Кхушара хьеший кӀезиг хилла суна. Дуй. Кхушара почти бу ала хьеший бахкана ца бахкана. О, вахь болхай. Кхузахь иштта дуй тхайн. Жижиг доттуш вуьшта. Зортил эр тхан нана дегӀан хӀетте а, цунна уллехь хьалавеана ву-кх со иштта оцу вир тӀе хьай, цунна цӀена иштта дуй. Оцу вир тӀе доттина и дечиг дара цунна, тӀаккха иштта. Говзаллаш ю, шен-шен заманца хьайогӀуш ма ю говзаллаш. ТӀаккха генара хьа, вуьшта цхьацца агӀор шайна дуй хьуна, цхьацца бӀагӀайла йолу хӀума лиш лелош хилла-кх цара. Цундела и некъ ца хилла де, ца текхина. Цигахь и некъ ца хиллехьара, тахана хӀокху ачо хьалавогӀуш некъ хир бацара, дехьа кул дӀабоцу некъ хир бацара, боса дӀабоцу некъ хир бацара. ЧӀогӀа доккха бахьана хӀоттайра. Хьайца хьабаьхкина болу нах, вуьш стол тӀе хьадуьйла. Хьоме доттагӀий, дешаран мур чекхбаьлча а дуьненан сагӀа соцуш дац вайн. Гена лам чуьра чо баьккхинаройх веха хӀокху шина кӀантана вай гулдинчу ахчан тӀера совцуш даьхьи. Дала къобалдойла иза массеран а. Хьайн хӀун еана, хьажал, хьан ву? Хьан ву? Хьан ясса? Хьажал? Хьажал, и хӀун ю хьуна еана? Хьан вел, хьажал? Дало? Хьан ву? Хьан ву? Хьажал, хьан эцна шен езаг, шен езаг хьан эцна. Хьажал, хьан эца, вала? Хьан эца, хьан эца, хьан эца, хьан эца? Хьало, жижиг, хьало, ма дахкийца. Хьан эца? Хьан эца, хьайн машен, хьан эца? Иштта совгӀат деана-кх вай шимма, ваза. Хьажал, Анас, тхо чохь костюмчик шоьнтуш, носки шоьнтуш. Хьан йоьлли марха? Хажи? Хажи, а? Хазумш хьажийта, хазумш хьажийта, хьажа. У, ма хазумш етта, ма хазумш етта. Машалла, вузийла. Машинаш бе гуш хӀума дац кхушина. Ту хӀара, ламсо, хӀара юсп ву. ХӀара ши бе бер дац хьо агӀор хьа. Хазуй, Юсуп, машен. Машен хазуй. А? Ламсо, хьан тӀе вахита? У, мархьама, хазум шиъан хилла ахчан хили. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Везан Дела, массо а унах цӀанве ахь, могуш-маьрша иман чохь кхиийта ахь. Хьан тӀе вайта? ДӀалетий цуьнан мешо, иро. Тан квартираш дӀадаьшша ахча. Везан Дела, ма хаза ши кӀант ю, хаза тӀе хӀуманаш ю хьан. Дала къобал сагӀа йойла, везан Дела, массеран. Иштта хаза меттехь хуьлуш ву хӀара ши кӀант. Машалла. Машинаш хаза юй? Ха, хьалат шу такайт. Хьалат. Ха, да вот. Кхунна хӀокху меттиг ширалла кхунна хаьа, хӀокхунна дуьхьал мел хенара ю те хӀара меттиг, кхунна мел зама ю те аьлча, хӀинца вайна дӀайийца хӀокхул хилла аьлла, хӀинца масала дуьхьал, хӀинца 500 шо хьалха хила а там бу, 600 шо хьалхалера хила а там бу, кхин а генара хила а там бу, ма я кхин а уллера хила а там бу, дан иштта ду. ТӀаккха тӀех дика хууш верг АллахӀ Дела ву. ХӀинца дӀагойтичи, хӀинца ас элира хьоьга хьоллахь дуьхьал, дӀагойта а йолуш ю и гӀуран кӀотар. ХӀинца масала, иза хӀинца адам дахна, хӀинца шен хьекха йолуш меттиг ю-кх иза масала дуьхьал. Хьо миччахь хӀинца хьо дӀаваьлчи, хӀинца хӀара хӀа матта иштта цхьа гусан меттиг ю хӀара адам дахна кхузахь дуй. Шен дуьхьал дӀагойта, лар ю кхунна шира меттиг, адам дахна хаьа. ХӀинца вай вахьа даьхкина кхуза, иштта вахьа догӀуш, шоннаш тӀехула дийлаш вахьа довлла вай, хӀинца наха аха а охуш цхьана заманахь, е а йиш, цу тӀера дин хьадаьллачу ялтанах дуьхьал, шайн дезалш дуьхьал, шаренга дуьхьал а кхачабаш, иштта дуьхьал адам дахна кхузахь. ТӀаккха цхьана заманахь ас ма-аллара дуьхьал, гена шира зама ю иза, оцу чоьрчу пхьехь Ӏена адам, ас ма бохура цхьа халон заманаш хилла уьш, гӀера лета олуш, гӀера лета бохуш йолу, и гӀеранаш йолу заманаш, цхьа даккхий эскарш долу заманаш ца хилла уьш, шен-шен цхьа, муха ар ду, цхьа тайпанаш дуьхьал, цхьа, хӀинца вай оьрсийн маттахь аьлчи, вай гӀера олу-кх вай хӀинца, муьлххачу хӀуманна гӀера хӀоттайо-кх вай дуьхьал дуьхьал. ГӀери оцу хӀуманна тӀера хьан ду, 10 стаг хилла, 20 стаг хилла, 100 стаг хилла, цунах гӀера олуш хилла, цхьа гӀера ю олу. БӀо хилчи ма, бӀеннашкахь, эзарнашкахь хьалаболуш хилла бӀо. ТӀаккха цундела и гӀеранаш леташ йолу Ӏедалш дуьхьал кхолладалле, хьалхара заманаш хилла уьш, оцу заманашкахь дуьхьал Ӏедал кхолладалле, Ӏедалан чӀагӀонаш кхоллаялле, низамаш хӀиттале бохучу заманахь Ӏена оцу чоьрчу пхьехь адам дуй, шайн чӀагӀонан гӀала а йина, цу заманашкахь и гӀера лата а латта, ас ма бохура дуьхьал, цигара адамаш дайа а дайаш, ас ма бохура дуьхьал, и йоӀ эцна дӀа а долхуш дуьхьал, иштта и болх хилла цу заманахь тӀаккха. Цу зай юха ас хьан хайрах, Ачий, Учий боху ши ваша хилла, хьулла хьалхьаш гуш ю иза, Кулойн чӀож олуш, иштта хьалавоьдуш, бухье дуьхьал, хьалаьллас, иштта цу заманахь кхин а буьрса дуьхьал, чӀож хилла иза дуй. Цу чу талла вахана а волуш, и бӀо тӀе а латта, и гӀала дуьхьал, муха де, кадаьлла хӀетахь дуьхьал, ас ма бохура, и чен кит тӀе а дохна дуьхьал, и цхьа накъост ван а веана, и цхьа зуда Ӏеха а йина, иштта дуьхьал, цунах дуьхьал, иштта и ка а даьлла, и цу чу а латта, и дуьхьал, гӀалай чуьра и йоӀ эцна дӀа а бахана, уьш цу чуьра эскарш а дайина цара цу заманахь. ТӀаккха и Ачий, Учий дуьхьал, цу заманахь юха веана хьан цӀа кхаьчча, талла вахана хилла уьш оцу чӀожах хьал. Ас ма оллура, дӀо суьйлашца дуьхьал доза къаьсташ меттиг ю, совцийст олу цунах. Совцийст олу, совцийст олу, иштта совцийст бохуш. Оцу меттехь муха далахь я совца уьш хиллехь шайн са доӀуш, тӀаьхьа а кхиъна дуьхьал, и гӀера йоха а йина, хӀетахь ас сайн къамелехь элира, дакъа Ӏункъур хӀотталц тӀом бина цара шуна оцу гӀеринца олий. Дакъа Ӏункъур хӀотталц боху цуьнан шен маьӀна ду, цуьнан дӀахьаьдда водуш дуьхьал, вайн секха Ӏаччуьра пхьо тохнехь дуьхьал, тӀигал а эккхаш дуьхьал, цхьанхьа Ӏункъ-цӀункъур ара ду-кх вай, вай маттахь аьлчи, иштта волуш и дакъа дуьхьал, хӀинца тӀаьххьара дуьхьал, дакъа Ӏункъур хӀоттина аьлла, шен ваши ала аьлла, и шайн йиша а ялош, цӀа веана а. Тахана вай цига вахьа гӀор ду аьлла дара, хӀинца и йоӀ кхаьбна долу и хьех юй цуьнан, цуьнан Кхин дуккха а адамаш Ӏан хьех яц ас. Цхьа адам барам, ши адам барам аьлла иштта ду меттиг ю оцу шина ваша. ЧӀагӀонна шайн шина йиша ларъеш ду лаьттина. Цу тӀе гӀор ду аьлла дара вай, хӀетахь цу тӀе кема дахайтира вай, кема а дахайтира. ТӀаккха цу тӀера дуй хьуна, суьрташ хӀума а дуй хьуна, хьаэхира вай. Иштта и хьал ду-кх, иштта цу заманахь лору, иштта шира меттигаш ю кхораш. Вайн адам даха а дахана, Ӏен а Ӏена, тӀаккха шайн-шайн заманашкахь, шайн-шайн дуй хьуна, вай хӀинца хьалаьцчи, хӀинца хӀокху заман лоруш болу гӀирсашца хьалаьцчи, хӀокху заман лоруш йолу карматаллашка хьалаьцчи, шайн карматаллица чӀагӀонан гӀала а йина дуй. ХӀинца цивилизаци ара ю-кх вай, усовершенствование, любой хӀума цхьа, милла хӀума а дуй хьуна. Иштта шен-шен заманахь оцу чӀагӀонан гӀала а йина, оцу чӀагӀонан гӀалай чохь дуй хьуна, шайн адам лар а деш, шайн гӀехьа эскар а долуш дуй, 70 кхин а сов а дуй хьуна, бӀаьхо а волуш дуй хьуна. Иштта лаьттина-кх адам дуй хьуна. Иштта и заманаш такхна-кх цара дуй. Кегира ялта дуй, мукх, кӀа, божа, иштта балагӀаш, кхин дуккха ялташ хилла, вета, цу заманашкахь вай наха лелош и хӀуманаш хилла, уьш лела а деш, цигахь а Ӏена. ХӀинца хьо цигара хӀинца ас дӀора виран дукха элира вай. Хьо цул дӀора и боккха лам буй, и тӀоша кхарда лам. ХӀинца цунна вахьа богӀуш болу агӀонах УгӀайстеле олу. Хьалайоцу йоккха басо ю, чӀогӀа йоккха басо ю, аха, оха аьлча, хьокхуш хилла ю, ерриге и ламан агӀо хьокхуш хилла ю. Цига хьалаваьлча, цунна лахахь вахьа ваьлча, Ашханжеле олуш, ну, 3 гектар хиллал иштта поляна ю, Ашханжеле. Ашхан, тхо Ашхан гар ду тхо. Тхан гар цӀарах. ХӀинца тхо хьадолла волчу оцу Ашхана жела бина хилла меттиг ю, Ашханжеле олу цунах. ХӀора меттиг ду, Баннашкечу элира, кхаъ сайтахь, Баннашкечу, ва Ашнечу. ХӀинца оцу тӀехула хьал ЦӀахкарбера, Марштарбера, ГӀошлойбера. ХӀинца Хьусайнтарх, иштта дӀадухьал Ӏаш йолу цхьа берд цхьа. Цхьа тарх бу-кх цигахь, тарх, чхар тарх бу-кх цигахь. Цунах Хьусайнтарх олу. Иза вау дуьхьал лаьтташ цхьа бердаш ду-кх вайн иза. Кегий бердаш. Шовланкъий олу цунах. Иза Шовла дуй хьуна, тхан дайша цхьа дай ву, да ву тхан, тхан 12, 13, 15 да, иштта вахьа вогӀу тхан. Ашхан тӀера вахьа вагар виш. Дай вуй тхан. ХӀинца Шовлас дуй хьуна, жех хӀоттош хилла хӀинца. Иштта цхьа майда ю хӀинца, оцу шина берда юккъехь. Жех хӀоттош хилла дуй. Цо иштта шен-шен дуй хьуна, хӀора дуй хьуна, хӀинца вай бийца болу, и ГӀузаргу, и бакъ ара дуй хьуна. Хьол и Антхьун, цунах Антхьун, хьун ю цига кӀеззиг. Иштта шен-шен хӀора шовдани дуй, шен-шен цӀераш ю. Иштта хьан Ӏуш даьӀна хи, Ӏуш къийсина хи олуш хи ду тхан хӀинца дуй. Жамчу хишкинче, йоккха хишкинче олуш меттигаш ю тхан. Хиш долуш, шовданаш, хьо эццера, эццаваьлча хьадогӀуш, хӀора шовда шен-шен чам болуш, хьо къурдбаза, хьо тӀех валалур воцуш. Иштта цхьа хаза дуй, шатай пхьа юхуш. ТӀаккха цкъа а йокъа хӀоттуш, саца ца совцуш шовданаш ду уьш. Хьадовлар кӀезиг долуш, йокъа хӀоттарх совца а ца совцуш дуй. Шовданаш ду. ХӀинца хӀокху чо баьккхинчу хин къела ца хилла кхузахь. Къаьсттина уггар дика хӀо хилла, хин къела йоцуш хилар хилла кхузахь дуй. ХӀинца кхин йолчу ярташка ас цӀераш ца йоху, цхьа йолу ярташ цхьаъ мем дуй. ХӀинца вай къулла олу-кх иштта тӀе, цӀа санна иштта цхьа хӀума а йой, иштта цхьа гӀехьа, иштта цхьа адам чу а даьлла, чу а кховдина хӀума. И къулла а дайна, хьаэццал и хи дууш лаьттина ярташ ю кхузахь дуй. ТӀаккха хӀинца оцу горгаш лам тӀе, оцу горга лам хӀинца нижалошца, тха оцу нижалошца, босошца, аччолошца доза догӀуш бу тхан горга лам. Оцу горгаш лам, иштта цхьа кӀеззиг дуй хьуна, цхьа 100 метр, хе, 50 метр хьо вахьа ваьлча хьаладолуш, и ша санна шийла шовда ду-кх. Доккха шовда. Оццул шийла а долуш, хӀинца оцу лам бухьехь шовда хьада долуш ду аьлча, хӀинца хьо а тӀе а яхна, мала ца мелча, тешар юй те аьлла дуй. Оццул шийла а ду, доккха а ду, цкъа а лекъаш дац. Аллах. Аллах. Аза вайн ваша вара. ТӀаьхьа цӀе вогӀуш вара, суна вовза а ца вовза. ХӀара вайн ваша вара. ХӀинца хӀокху сахьте чохь вай хӀара, хӀокху чо баьккхинарг вай, хӀокху юрт лаьттинчу хӀокху овла юкъехь ду-кх вай. Хьалха дӀадохадале, хӀокху чо баьккхинарг юрт лаьттина овла юкъ ю хӀара. Оьрсийн маттахь аьлча, центр ю-кх хӀара. ТӀаккха чо баьккхинарг вай кхузара, масала а дуй хьуна, сан да, ден вежарий, тӀаккха церан ден дама советаш дӀавахийтина, дӀавайина ву, тӀаккха кхин болуш болу кхузара чо баьккхинарой а кхузара дӀабохийна, 44-й год ара ду-кх вай, 1944-чу шарахь. Бохийна, цига дӀабохийначул тӀаьхьа вайн нах цӀа бирзинчул тӀаьхьа, вайн адам цӀа дирзинчул тӀаьхьа, Дала декъал бойла уьш берриш а, дукхах болу тхан чо баьккхинарой а, тхан да а СемаӀашка ворсна. ТӀаккха СемаӀашкахь, Дала гечдойла, тхан нанас дийцура, цхьаъ-шиъ да ваххал керт яра, иштта иза хӀара меттиг езар бахьана долуш, иштта дӀа а йоьхкина, хьалавеара бохура тхан да. Кхуза хьала а веана, кхуза вехаш, иштта кхузахь долчу хьалаца, кхуза цу хенахь, цуьнан церан хьала масех дезал хилла кхуза хьалабаьхкина. Церан тӀаьхьенаш вахахь йолуш ю, тӀаккха вайн да кхузахь кхелхина а, да, нана а шиъ а кхузахь даьхна ду. Кхузахь кхалха а кхелхина, хьолла вай долчу оцу кешнашка дӀадоьллина ду, да-нана а ду, йиша а ю, тӀаккха юха цхьа бераш, бер а ду вайн иштта цига дӀадоьллина. ТӀаккха уьш берриш а Дала декъал бойла тӀехула болу вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа, вай дӀадохийначул тӀаьхьа, кхуза хьавеанчул тӀаьхьа, шозза, кхозза хӀокху отарара, хӀокху чо баьккхинчара, хӀара дӀавохийна тхан да иштта цхьа, вайн гӀараваьлла оцу совет Ӏедал долчу заманахь, оцу шуьйта чуьра, хасу бохуш иштта цхьа обарг хилла, иштта и тӀелаьцна кхидо цунна хьашалла я до, я и кхочу, ца кхочу бохуш, и бахьанаш хилла-кх уьш бакъдерг, дӀавохо бахьана-м ца хилла аса дуй, я цунна хьашалла дина, я цо цуьнца дуьхьал кхидина, гучуваьлла ца хилла, гучуваьлла хилахь цара дӀавайар вара, делахь иштта дӀавохийна, тӀаккха вайна дӀо Баса-гӀала олу, шен станица Ильиновская олу цунах, оцу чурттугӀе дехьа, оцу Баса-гӀалахь ши нах хӀусамаш хилла вайн. Оцу ши нах йолу хӀусамаш дӀа а йоьхкина, тӀаккха а ца Ӏаш, кхуза хьала а веана, кхузахь кхалха а кхелхина, 1993-гӀа шо шарахь, 93-й год хилла-кх иза, дӀаваьлла декабрь баттахь вайн да кхузахь кхелхина, дӀа, иштта дӀакхелхина, нана кхелхина, цхьа ши шо ду, кху шо ши шо кхочу, тӀаккха нана а кхузахь яьхна. И да кхелхинчул тӀаьхьа а кхузахь яьхна ю тхан нана. Тхо тхайн дерриш а ду кхузахь даьхна. Со вахьа вахана цхьа 17-18 шо зама яц кхузара, генара зама яц. ТӀаккха хӀинца а хьуна ма гур ду, хӀорш, шиъ-кхоъ ваша ву сан кхузахь вехаш, тӀаккха вахана Ӏен иштта, хала бохург. Хала-м ду, делахь а хьалха дӀаяханчу заманашка лерчи, хала а дац, тӀедогӀуш некъаш ду, тӀеялийна ток ю, улле хи а ду, тӀаккха вай дан дезаш долу Ӏанна кечамаш ду-кх вай дан дезаш долу. Ӏанна кечам, мангал хьакхарца, хьаярца дӀатохарца вайна гуш ю-кх меттинца, кепаш йина хьа а еана дӀатохна ю, йолла ду хьуна. Массочу агӀор хӀинца аьттонаш ду, делахь а иштта вай аренга дӀаса а ладогӀчи, иштта мелла а хала ду. Иштта даьхна кхузахь адам. ДӀадохале а, кхузахь даьхна адам, даха а даьхна, дукхах долу адам, шайн даьхна а хӀума сов йолуш долу адам дуй, даьхна а хӀума, 100 хила, 200 хила, устагӀий даьхна кхийлина Теркйисте вахь. УстагӀий даьхна дуй, же кхийлина, тӀаккха хьайбан даьхни ма шайна бетташ болу етт балахь а, бужуш болу сту балахь а, окху юьртахь лелийна. ТӀаккха иштта дуьхьал уьш вахьа а кхийлуш, Ӏангар цигахь а дохуш, юха лаьмнашка хьаладогӀий дуьйна, ламанца дажа а деш, иштта дуьхьал заманаш яьхна кхузахь дуй, хӀокху хӀинца вай Ӏаш долчу, хӀокху чо баьккхинчохь долчу адамаш. ТӀаккха даха, бертахь а даьхна, тӀаккха лулахь, кулахь, массанахь тарлуш а даьхна, оьзданг нах кхиийна, тӀаккха тахана хӀинца вайна кхузахь дуьйна, хьуна ма гур, и маьждиг а дуьйна, хьалахӀоттийна, вай хьалха элира, и маьждиг ша хиллачу лар тӀе хьалахӀоттийна ду, тӀаккха цу заманашкахь а дуьйна, дӀадохале, 100 ца кхочуш хиллехь а, 70 хиллехь, 90 хиллехь, иштта дуьйна, кӀур хилла кхузахь хьалабодуш дуьйна, дезалш хилла, цхьана хенахь дуьйна, 190-га хьалаяьлла иштта дуьйна, дезалш хилла олий дийцар вайн дас дуьйна. ТӀаккха советаш тӀебаьхкинчул тӀаьхьа цара Ӏен ца буьтуш, даьхна дӀадохуш, даьхна дӀадаьхча, хӀокху ламанца дан хӀума ца хилла, кха тӀехь дуьйна, ялта хилуш ца хилла кхузахь, тӀе кхел ца йиллича. И даьхна дӀадаьхначул тӀаьхьа колхозаш йо бохуш дуьйна, и даьхна хьаккхай дӀа а дохуш, и нах дуьйна, муха ар ду, къелай тӀе вахьа балийна и нах. ТӀаккха къелай тӀе вахьа балийначул тӀаьхьа, и ялта ца хилар ву кхузара дуккха а адам, иштта махка тӀе, хотта дуьне чу, хьолла дуй хьуна, тевзина, кхечахь дуй хьуна, дуккха а адам, хӀинца а вайн долуш ду адамаш цигахь, шайн дакъаш долуш, хӀинца а и нах болуш бу, хьол варанда, Курчал кхаччалц вахьа дахна вайн адам, кхетий? Кхузахь иштта оцу къела тӀе, оцу советаш вахьа а далийна адам дуй. Цул тӀаьхьа жима яьлла ю хӀара юрт. ТӀаккха вай гойна-кх вайна, и кешнаш гуйна вайна, хӀинца хьалайолуш йолу хӀара ши а, кхо а аре иштта дуй хьуна, 1 километр, 2 километр. Вайн маттахь аьлча, цхьаъ-шиъ чаккхарма хир йолуш, еха аренаш ю кхузахь дуй. Ерриш охуш, хьокхуш, охуш хилла ю, ялташ деш. Даккхайра хьаьжкӀа ялтай, и кхаччалц ялта хилуш хилла ду. Картол хилла, гӀабакх хилла, кӀа хилуш хилла, мукх хилуш, хох, саьрмасакх, жӀаннак, доллу хӀума вайна оьшуш долуш долу хӀума, доллу хӀума хилла, кхин долуш долу, дахнаца долуш долу хӀума, дахно хьалуш хилла. Иштта дахна кхузахь адам, цхьа хьолан хьукъ даьлла ца дахнехь а, кхин готтур къело кӀелдитина а ца хилла, шайн дахнаца, шайн хӀумаца, шайн оьзданга дуьхьал, шайн дезал а кхиош, шайн оьзданга гӀиллакхаш вайна тӀаьхьенна дӀадала дан а долуш, тӀаккха тахана а Дала мукъалахь дуьхьал, вай цу тӀе гӀертар долуш, иншааллахӀ, оцу вайн дайша лелайначу гӀиллакхаш тӀе гӀерта деза вай, вай нохчийн къам ден а дина, вай нохчийн дина, вай дӀахӀоттийнарг вайн гӀиллакх ду-кх. Уггар коьртаниг вай тайпанаш дийцур ду, вай тукхамаш дийцур ду, вай лаьмнаш дийцур ду, вай аренаш дийцур ду. ГӀиллакх дӀадолий, вай цхьаъ хӀума а яц. Цхьаллиг цхьа хӀума. ТӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан хьадисехь дуй хьуна, ах дин ду гӀиллакх аьлла, хьахийна ду. ТӀаккха вайн устазан къамелехь хьахийна ду, оцу сискалгӀайн, оцу ахьарна тосуш долчу туххал тоьаш яра Ӏамал-Ӏибадат, оцу ахьарал гӀиллакх хила дезара аьлла дуй, хьахийна ду. ГӀиллакх тӀехь чекхдовла деза-кх вай. Кхин мел вай дӀадийцарш. Иштта хӀокху дуьнен чохь дӀалела дезаш, лелла а, дӀаса а, иштта низам, къамелаш ду, делахь уггар коьртаниг вай бусурба динехь хилар, гӀиллакх чохь хилар, оьзданга хилар, вовшийн комаьрший дезаш, довзаш, дешаш хилар, тешаме хилар, и ду-кх коьртаниг.